I to nasze oczywiście jak zawsze poranne spotkanie. Jest dokładnie, jakby na to nie patrzeć, Grzesiu, w poniedziałek, 22 dzień czerwca, a jak poniedziałek to już zapowiadana razem z nami Frela Blue, nie może być inaczej. Witamy cię serdecznie, dzień dobry. Dzień dobry, Dzień witam dobry. pięknie wszystkich słuchaczy Radia Fest i ciebie witam, Baszo Frela Blue. My też witamy cię bardzo, jak zawsze gorąco. Proszę? No Marcin Godo, my cię witamy, bo ja tu już dzisiaj jest i no zapomniał mi cię przedstawić, wiesz? No. Cześć, jak fajnie No cię widzisz. usłyszeć. A ja chciał z tobą gadać, bo tak ludzie się pytają, czy ja cię znаю, no ja była raz, czy ona richtig tak biedno, nie, że nie ma co oblic. Ja mówię, no ludzie, słuchajcie dobrze, ja i piosenki. Słuchajcie, pierwsza piosenka, wiele ona pieniędzy ma ulokowany w tej taśce w rzeczach, nie? No to potem skąd ma mieć na ciuchy, nie? No, nawet jak w Niemcach No mieszka. właśnie. No właśnie, ja ino czekam, aż ten album wyjdzie i specjalnie na nim napiszę, nie mam co oblic, żeby kupowali, żeby zaśmiała co oblic. Frelciu, to dzisiaj mamy taki temat naszej rozmowy, jeżeli pozwolisz. Kobieta, wiadomo, przygotowuje się na wyjazd, przykładowo rodzinny, wakacyjny, no i ze sobą zabiera sporo rzeczy. Często mąż mówi, że ale po co ci to, no i zawsze mówi, bo mi to jest potrzebne. Czy tak rzeczywiście kobiety mają, że zabierają dużo rzeczy, które nawet są im niepotrzebne, ale wolą je mieć ze sobą na gdzieś wyjeździe, na wczasach? Jak to wygląda? Wiesz co, zdecydowanie wszystkie te rzeczy są potrzebne. Aha, czyli Bo jednak. kobieta na urlopie to jest bogini. Jak ona stąpie po tej promenadzie, to musi blendować po łocach, musi być rozpromieniono, a najwięcej blenduje jak ma nowo kecka. I no, że nowe kecki to jest zawsze ryzyko. Trzeba wziąć te nowe, ale trzeba wziąć też te stare, bo te stare to już wiadomo, że już siedzą i są wygodne, a te nowe to nie zawsze. Tak samo jak na przykład kostiumy kąpielowe, ja? Trzeba mieć i dwuczęściowy, i jednoczęściowy, trzeba mieć sportowy, bo dzisiejsza bogini kobieta jest i wysportowano, i elegancko. To zależy potem, na jakiej części plaży leży, to musi mieć taki kostium albo inszy, a jeszcze potrzebuje na zmiana. A na dodatek są potrzebne specjalne kosmetyki, bo te same kosmetyki się nie używa w zimę, co w lato. Są zupełnie inne, takie wodoodporne. Do tego są potrzebne rozmaite brele i masa szczewików. No bo żeby się polotać, tam na rowerze pojeździć, to trzeba mieć jakieś tunki, potem trzeba mieć jakieś wyższe, na ta promenada zaś i to nie można być dziennie to samo ubrany, jak się jest, nawet jak się No, bo jest to pod by namiotami albo była w ta hotelu. największa gańba, prawda? Kobiety przyjść 2 razy w tych samych szatach na śniadanie. No bo na przykład faceci mają tak, że on w jednej koszulce, t-shircie potrafi chodzić nawet 2-3 dni, a kobieta tak, rano na śniadanie coś innego, pora obiadowa, czy idziemy na plażę, coś innego, wracamy z plaży, coś innego ubiera, idziemy na kolację, coś innego, idziemy na spacer wieczorny, coś innego, no i tak to jest. Bez tego, że ino na tydzień jeżdża z mórą. Ja, kobieta zmienną jest. Na tydzień, jak ja na jeden występ, to ja mam cały kufer, 6 par szczewików, 2-3 żakiety i jeszcze 2 ketki na zmianę, jakby mi się jakiś flek zrobił, bo jak ja zawsze coś jem, to zaś mi to jakaś się na cyckach odbiją. No proszę, czyli tego nie zmienimy, no tak mają kobiety Czyli i... ty sobie w tym piosence nie ma co oblic, to tak trochę sam zblefujesz, cygani, prawda? Tam na pewno Nie, to jest fakt. Kobieta, a zresztą znacie wasze baby też nigdy nie mają co oblic, ale ja znam niektóre hopy, co też nie mają co oblic. Bo to nie jest tak, że nie ma i się nie idzie zdecydować. No tak, to prawda. Ale jeszcze nie dodałaś, że chodzi o kosmetyki, których też bierzecie tony, tak mówiąc krótko. Ja oczywiście. Bo patrz, opalenizna się z dnia na dzień zmienia. No tak. To nie jest tak, że ty blady przyjedziesz, a z dnia na dzień musisz dopasować ten makijaż do tej opalenizny, ja? No bo prawda. wiadomo, że nie będziesz się pudrować za bardzo, no bo chcesz się opolić. No to trzeba tak zrobić, żeby... No, a zresztą zapytaj się twojej baby, ona ci to wszystko wytłumaczy, bo by nie stykło normalnie całego dnia tej audycji, jak ja by ci teraz miała tłumaczyć. Ola, pytałem już 1 000 000 razy i zawsze wszystko jest potrzebne.
Ale Machła ręką i powiedziała on tego i tak nie zrozumiał. Ola, To ja mam prawda. takie jedne, tak na koniec, takie, bo piosenka jest fajna, naprawdę, nie mam co oblic. Śpiewasz, że nie masz co oblic, ale po nagu jeszcze po hotelu już nie lotała, jak tu nasza jedna piosenkarka. Nie, jeszcze nie lotałam tak źle po jeszcze nagu. nie ma. Ale Dobra. mogę, no. Tego nie rób, bo potem za 20 lat będziesz płakać, że nie masz pędzyi, tak jak ona. Jest taka Wiesz jedna co, polska lepiej wokalistka. teraz niż za 20 lat. To jest dobre. Olu, bardzo dziękujemy oczywiście, czyli Frela Blue była razem z nami. Dziękujemy Ci bardzo i oczywiście zapraszamy na kolejne spotkanie już za tydzień o stałej porze. Udanego tygodnia życzymy Ci. Ja wam też i całuję wszystkich słuchaczy. Pa, pa. No cześć. Babsko Taśka to taki mistyczny tobą. Tam wichajstry, akron taki hobby dziobą. Kraj pomadki z bombonami się łonacą. Zapierona ani kluczów nie wymacą. Coś tam wciepna i we winkę durś mi flezie. Taszyn tuch tam wcisna i zaś jakoś będzie. Każda babka ma swój system w swojej tasie. Jakie cwano to nikomu się nie asi. Śląsko baba ma fantazja jak MacGyver. Małe cangi, droty do pazurów fajne. A poradzi się w każdej sytuacji. Przy tym gryfnie się posłuży babskiej gracji. Bryle, krem, perfumy i świecznik na groby. Aspiryna, igła, nici i mózgowy. Do włosów lakiery, do paznokci tyż. Rajtuzy, chustka, a i do żikania krzyż. Cygarety, feuerzeugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Wojtlik znajdziesz i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, taż lampa, żadło z pudra. Opieradza ci, nie chytaj się taśki, bo cię urze wciągnie piśnie. Wspomnij się to giździe. Na zakupy epa i bilet na bana. Być też batki i fuzekle mona zmiana. A aparat też nie mo i muzyka co i gro. Z MP3, laptofona, wszystko zno. Mo w tej tasi gryfny filok i kalender. I też flaszka mo z gorzałką albo bimber. A cej bidry i z czasem jak i piźnie. To i mało flinta kaś do kapsi wciśnie. Cygarety, feuerzeugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Bojtlik, motam i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, taż lampa, żadło z pudra. Opieradza ci, nie chytaj się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie. Wspomnij się to giździe. Opieradza ci, nie chytaj się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie. Wspomnij się to giździe. Fest Dobry Dzień.